ces thiaj kawg los txog txij li xwb ces cia yus ua tus khav txoj no mus chim tag nrho yus lub neej saib luag tej txoj hmoo tom tej puas yuav zoo. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom nkauj muam sawv daws, ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tag nrho saum huab saum cua saum YouTube no na, nej los saib kuv qhov video no thiab kuv yuav coj peb sawv daws mus saib tus muam Xuv nws ua lub neej raug sib nrauj sib txo, ob niam txiv tsis sib hum na, ces nws yog kuv tus txiv ntxawm tus ntxhais nkaus na, yog kuv txiv xwb na. Tus muam Xuv, kuv yuav mus nrog nws tus muam Xuv no nws tham saib nws lub neej ho zoo li cas na. Nws niaj hnub xeev nws lub neej tu tu siab ua neej ntxuag kua muag xwb. Nws ob niam tub rov los nrog niam thiab txiv nyob ces niaj hnub xeev txoj kev ua neej nyob ntxuag lub kua muag tu tu siab, tias ua neej tsis xws luag teb luag chaw tsis kawg lub neej ces cas ho tau ib txoj hmoo phem los ua neej no na. Ces nej cov puas muaj lub neej zoo li, muaj li ces nej ho coj kuv pub qab, peb mus mloog nws tham saib nws ho tham li cas thiab puas zoo ib yam nej muaj tej tus ho puas zoo li nws thiab na, nej ho sau ntaub sau ntawv os. Me muam, kuv xav noog me ntsis koj, ntawm uas yawm yij neb lub neej tsis sib hum, neb ho sib nrauj sib txo tas, nim no koj rov qab los nrog niam thiab txiv nkawd nyob, neb uas koj ho ua lub neej pom zoo li cas, koj ho piav me ntsis hauv no kuv ho muab thaij me ntsis coj los tso saum YouTube no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog nej cov viv ncaus ib tsoom viv ncaus sawv daws ho tau pom saib puas muaj tus zoo li koj. Kuv lub neej ces nyob txaus ntuj nti thiab nyob txaus quaj ntxuag kua muag tshaj li os thiab nyob txaus saum YouTube thiab nyob saum Facebook leej twg qhib pom ces leej twg ho nrog pab nrog kuv sau ib lub neej twg kuv yuav txom nyem mas yog li kuv thiab. Txoj kev taug txoj kev ua neeg ces yeej txom nyem tshaj plaws li os, hais tias nyob rau YouTube thiab Facebook thiab leej twg xav pom no ces leej twg ho xa ntawv tuaj thiab leej twg ho puas txom nyem ib yam li kuv lub neej nyob txom nyem tshaj, ua zoo npaum li cas los yus chim tag nrho yus lub kheej, yus tsis pom txoj kev zoo. Tiam neej no yus thiaj xav tias yus txoj hmoo yeej txom nyem luaj li, yus hais ib tug los ib tug hais tsis nkag siab ib tug, neej thiaj puas tag thiaj rov qab los dai yus nyab yus nus, yus lub neej thiaj ntxuag kua muag tag nrho ib sim neej, thiaj muab txoj kev quaj txoj kev chim rau rau yus khaws tag nrho ib sim neej no. Yus xav tias luag leej lwm tus xyov tej luag lub neej puas yuav zoo li yus lub, cas yus lub yuav muab khaws rau tag nrho rau yus chim. Tiam no yus thiaj nqa tau ib daim ntawv ntog ntuag los mus ua neeg, yus thiaj nrog luag txoj kev txom nyem mus rau ib yam li yus lub siab xav, yus xav tau qhov zoo los tsis tau qhov zoo, yus xav tau li cas los luag xav tau qhov phem lawm xwb, yus lub neej thiaj puas tag li no los. Txhob tu siab mos, kuv xav tias thoob ntiaj teb no ces kuj yuav muaj cov zoo ib yam yus, tab ib leeg nyob ib qho deb deb tsis paub xwb mos, ua lub siab loj loj thiab ho hais tshwm hauv no tias muaj cov viv ncaus zoo ib yam koj los lawv ho sau ntawv sau ntawv tuaj rau hauv qhov video no, koj thiaj ho muaj lub siab ua neej muaj siab khwv thiab mos. Yog tias leej twg txom nyem ib yam li kuv ces leej twg kuj sau ntawv kuv mam teb kuv mam qhia rau. Yog tias kuv lub neej ces yeej nyob muaj txom nyem tshaj, yeej ua neej los xav kom tau qhov zoo. Yus paub tias yus hla yus niam yus txiv wb tau rooj mus ib zaug ces yus kuj mus tau qhov zoo, yus tsis pom qhov zoo li ces yus thiaj tau rov qab los dai yus nyab yus nus ua qhov zoo tshaj los lawv tsis pom ces hnub twg luag yuav tau ib tug los saib luag lub neej puas yuav txhav ntuj. Yog tias tsis txhav ntuj los nyob txij ntawm luag, yuav txhav ntuj txhav txhav los nyob txij sib peem. Tiam neej no yus txoj hmoo ces thiaj kawg los txog txij li xwb ces cia yus ua tus khav txoj no mus chim tag nrho yus lub neej saib luag tej txoj hmoo tom tej puas yuav zoo ib yam li kuv txoj. Kuv txoj ces yeej chim tag nrho kuv lub neej thiab ua zoo ua li cas los yus tsis pom txoj kev zoo ces yus thiaj khaws tag nrho txoj kev chim, txoj kev lwj siab lwj ntsws thiaj muab rau rau yus khaws, txoj kev taug txoj kev txom nyem ces ib Koj tham ib nyuag nrov ntsis kom lawv thiaj hnov os. Ces txoj kev chim txoj kev taug cia sawv daws los nrog yus taug saib leej twg puas yuav chim tag nrho ib yam yus. Txoj kev lwj siab lwj ntsws ces cas muab pub rau yus coj khaws yus taug thiab. Txoj kev chim ces thiaj muab rau rau yus khaws. Mus ua neeg mus ua kom txoj zoo tshaj, yus xav nws niam nws txiv wb tau rooj mus ua neeg, yus xav tias mus ua tau qhov zoo, ua cas mus ua tsis tau qhov zoo thiaj rov qab los dai yus nyab yus nus, thiaj rov los khaws yus txoj kev lwj siab lwj ntsws muab rau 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 yus taug. Tiam no yus thiaj khaws tau txoj kev ua ntsuag, yus niaj hnub quaj tag nrho yus txoj kev chim. Cia leej twg pom yus txoj kev chim, puag leej twg pom ib txoj kev zoo ib yam li kuv txoj, pab qhia kuv, kuv thiaj pom qab ua neeg zoo ib yam li luag thiab os. Nyob ntawm kuv xav ces kuv ua nus kuv xav ces nyaj kuj muaj ntau, Koj muam los txhob tas cia siab, nyob nyob tias muaj tej tus hlub tau yus tiag tiag los muaj lub siab hlub tiag tiag ces yus mam ho rov mus ua neej, ho tsis muaj tus hlub tau yus tiag ces yus lam nrog yus niam yus txiv os, yus nyab yus nus nyob es kuj zoo zoo lawm mog, txhob tu siab los. Txoj kev mus ua neeg ces yog no ces yus raug luag muaj txuj muaj txiv txom lawm ces yog no yus tsis mus lawm ib zaug tag tiam neej li os cas. Yus qhov zoo tshaj los luag tsis pom txoj kev zoo ces txoj kev yuav txiv ces heev kuj zoo rho peb xyoos rov yav mus ces yeej rov zoo lub qub ces yog no sawv daws yus tub yus ki yus nyab yus nus thiaj zoo li no mus thaum no ib xeem neej hoj yus rov mus yuav dua neej ces ntshe rov zoo lub qub lawm xwb os. Ua li os thiab ua neeg me ntsis qhov koj ua ib tug muam koj ho tu tu siab qhov tias yus niam yus txiv los kuj txom txom nyem thiab txo tsis tau koj mus kawm ntaub kawm ntawv tsis txawj ntaub txawj ntawv li luag lwm tus, ho lub xov tooj los twb tsis paub nrog luag kov thiab ho txom txom nyem yuav tsis tau lub xov tooj nrog luag saib YouTube, koj ho puas yuav xav kom muaj tej lub maiv tej lub xov tooj nrog luag saib thiab os? Ho YouTube ho Facebook ces kuv xav muaj kawg tab sis txom nyem yeej yuav tsis tau ces cia saib leej twg xauj leej twg pom ces leej twg ho xav hlub ces leej twg pab nrog kuv hlub kuv. Hais tias kuv txoj hmoo ces kuv tsis nrog luag kawm ntawv, kuv tsis txawj nrog luag tej mus kov Facebook, kuv tsuas tus neeg ua noj haus xwb, thiab kuv tsuas tus neeg niaj hnub mus ua lub luag qoob lub loo xwb. Kuv tsis txawj mus kov cov Facebook ko thiab kuv tsis txawj nrog luag tej kawm ntaub kawm ntawv, kuv thiaj muab xau tau kuv ruam tag nrho nyob ntawm kuv lub neej, kuv thiaj chim tag nrho, thiaj khaws tau kuv txoj kev chim chim rau kuv lub neej xwb os leej nyuam. Txhob tu siab mog, txhob tu siab, kuv muab koj thaij tso no rau tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob thoob ntiaj teb no tias muaj tus hlub tau los sawv daws ho pab nrog hlub koj, tias koj tu tu siab tias tsis muaj, tsis paub txawj ntse li luag lwm tus thiab tsis paub kov xov tooj los peb cov ua neej ua nus peb ho qhia nyob nyob haib puas npaj tau tej txheeb nyiaj yuav tej lub, peb cov ua nus peb ho qhia na, txhob tu siab mog, lub xov tooj xwb ces mam mam sis xawb nyiaj mam ho yuav, txhob tu siab os. Nej cov sij hawm nej los saib kuv xov Facebook, xov YouTube, xov li no.